Aytacaq bir lafım bar. Belkim, aytacaq şeylerim ağır kelir, belkim, bireviñiz öfkelenir, begenmez aytacaq şeylerimni. Amma canımı sıqqan ve meni kederlendirgen bir mesele bar. Ve bu menim meselem degil. Menim şahsiy meselem degil. Bir sualim bar, aziz ve ürmetli halqım, siz ne vaqıt diniñizni ögrenmege başlacaqsıñız? Siz ne vaqıt balalarıñıznı qarşıñızğa oturtıp, kelime-i şehadetni eki cümlesini ögretmege başlacaqsıñız? Menimce, biz bugün er şeyden ögde olmağa tırışqan bir halq olaraq, pek balaban ayıp işleymiz. Kimimiz balasına yahşı kelecek bermek içün deñizniñ farqlı bölgelerine köçe, bunda bir sıqıntı yoq. Kimimiz bala daa közüni açar-açmaz oña beş tane til, on tane zenaat ögretmege tırışamız, maşşalla, bizim üstümizde o qadar balasını qayğırğan, onıñ kelecegine bu qadar emek köstergen halq men daa körmedim. Bizim balamız doğğanda bizler İllâ barıp bir topraq alamız ve oña ev qurmağa bile başlaymız. Bunen maqtana bilemiz ve bu bizim ana-baba qayğısı olaraq güzel çizgilerinden birisidir. Amma şu olıp keçken vaziyetke ne demeli? Keçkenleri qarşıma Eki tane on üç, 12 yaşında qırımtatar balası rastkeldi. Adı adı Veli, Asan Üsein, endi til tarafını da aytıp keçmeyim, ayta-ayta er kezni endi bezdirdik, er kezniñ insafına qalğan şey, amma bu din. Tilin, tarihın, medeniyetin pek büyük bir yeri bar, amma bu din, bu insannıñ bu dünyada bar oluşınıñ yekâne manalarından birisi. Ve men şu qırımtatar balaları ile qarşılaşqanım vaqıt olardan qırımtatar tilini añlaycağını beklemeyim bile. Olardan eki cümle laf soradım. Diniñ ne? Musulmanmısıñ, kimsiñ? Bu balaçıqlar ateistim dese bu qadar qorqmam. Bunı aytqanda bile titreyim, çünki menimcesine insannıñ başına kelecek eñ büyük dertlerden birisi imansız yaşamaqtır. Amma eger insan men inanmayım dese, insan buna bu qadar yanmaz. Nege yanar bilesizmi? Ğaliba men musulmanım, amma men bundan ğayrı başqa bir şey demeyim, bundan ğayrı başqa bir şey bilmeyim cevabına yanar. Ne bir Allah inancı, ne bir peyğamberniñ adı, ne bir Quran adını bilmek, yoq böyle bir şey. Soñunda devam etmege qorqtım açıqçası, çünki, deyim, men bu balalarnıñ üçten birisinde bu sualni sorasam, acaba qaç tanesi buña cevap berir? Ana-babalar, siz balañıznıñ ahiretini iç tüşünmeysizmi? Bu bala bu dünyanı yaşacaq, Alla ömrüni bersin, bahtını bersin, yolunı açıq etsin, amma o da bir kün bu dünyadan o bir dünyağa köçecek, aynı men ve sizler kibi. İnsan içmi evlâdına qayğırmaz? İnsan içmi tüşünmez, Men bu balana, men bu evlâdıma Allahqa inançnı ögrettimmi dep? Biz bu qadarmı dünyağa berildik? Biz bu qadarmı er şeyni assızlaştırdıq ki, bu qadar bizim içün bu müim olmağan bir şey olıp qaldı? Şaşılacaq bir şey. Biz bu topraqlarğa qaytmaq içün ne içün bu qadar qan töktik, ne içün bu qadar ter töktik? Bu balalar Vatanına qaytıp, boş tenekeler olsun depmi? Bu balalar Aqmescitin, Bağçasarayın, Canköyün, o güzel topraqlarında ayaq basıp, Rabbini, dinini tanımağan insanlar olsunlarmı dep bunı yaptıq? Biz bu yerde olıp ta, Allah ile bağımız olmağan soñ bunıñ ne manası qala? Mına epimizin soyunda baqqanımız vaqıt illâ bir mırza, illâ bir molla, illâ bir dindar adam bar. Qaç tane adamdan eşitem, menim qarbabam mollam edi, menim bilmem biremeki, biremeki tuvğanlarım dindar ediler, dep. Yahşı, öyle olğandır, qıymetlidir. Şimdi siz bir tüşünip baqıñız, bütün bu sayıp oturğanımız molla qarbabalarımız otuzıncı yıllarda, yigirminci yıllarda mollalıq yapqan dep ğururlanıp aytqanımız o qarbabalarımız çoqusı imanından sebep bu dünyadan ketti. Kimden soramasañ, kimnen laf etmeseñ, öldürdiler, attılar, yoqattılar deymiz. Ne içün? Dinini yaşağanı içün. Ve men şimdi bunı tüşünem, er zaman aynı şeyge kelem. Acaba deyim, menim o qarbabam, o otuzıncı yıllarda dininden sebep atılıp öldürilgen qarbabam, o soñ nefesinde nasıl dua yaptı? Menim neslimden, menim soyumdan Allahqa inanğan insanlar kelsin dep, eminim ki, bu duası bar olğandır yüreginiñ bir köşesinde. Ya da o otuzıncı yıllarda saqlanıp-saqlanıp geceleri Quran elifbesini ögrengen o bitalarımız, o qadar imkânsızlıqnıñ ve yasaqnıñ içinde dinini ögrenmege tırışqan o ğarip bitalarımız, bunıñ içünmi o qadar Vatanına qaytmamıznı istey ediler? Menim rahmetli bitam er zaman ayta edi, Biz Qırımdan quvulıp ketkende, o qorqıp-qorqıp dualarımıznı oquğanımız vaqıt, qollarımıznı bile öpmege ruhset berilmegeni vaqıt, din yasaq edi. Er zaman bunı tüşüne edik. Bu vaqıtlar keçer, Allah bizim halqımıznı qaldırmaz ve bir kün bizim soyumızdan bu qıymetlerni qaytarğan nesil kelir dep. O arqadaki insanlar, bizim bita-qarbabalarımız bar da, olar bu künler içün yaşadılar. Bu halq Vatanına qaytsın, yaşasın, amma o coyıp qalğan, o arqada yoq olıp ketken qıymetlerimiz de tiklensin dep. Siyasiy vaziyetke kirmeycem. Deñişip turğan bir dünyada yaşaymız, amma şimdi, mına bugünde-bugün bizlerge dinimizni ögrenmege kim keder ete? Bugün sen namaz qılğanıñ içün, Quran oqunğanıñ içün seni kimse yasaq etip, yasaq etip ta öldürmey, Allağa şükürler olsun. Raatsıñ. Camilerimizge kiresiñ, namazıñnı oquysıñ, ezanlarımız oquna, kimse saña toqunmay. Ne oldı? Camilerimiz boş. Men böyle dülber kartinkalarnı körsetmek istemeyim sizge. Camilerimiz boş. Bir yıl devamında. Keçkenleri Aqmescitniñ bir rayonlarınıñ yanında ders berdim. Ve ne men kördim anda? Biñ aileden, 3000 aileden eki tane bala büyük-büyük massivler, olsun Kamenka, olsun Hoşkeldi, olsun Strogonovka, olsun Belaya, bu büyük massivden camige qatnağan biñlerce qorantadan beş tane bala, olmadı on tane bala. Bu din bu qadar hormı oldı, halqım? Biz ne vaqıt bu dinni bu qadar qıymetsiz yapıp qoydıq? Ağır lafım olacaq, amma bir baqıp çıqıñız özüñizge. Men uzaqqa ketmeyim, men özümniñ yanımda olğan insanlarıma aytam. Türlü şeylernen oğraşamız, amma balalarımıznı dinge ögretmeymiz. Dünyanı barıp kösteremiz, türlü şeyler alamız, ögretemiz, din yoq. Soñki, soñki sırada. Eñ soñ sırada bile çoğumuzda din yoq. Ve men mında demeyim, er kes molla olacaq, er kes imam olacaq, er kes beş vaqıt namaz qılacaq, onı da demeyim men. Endi Allah imanımıznıñ küçüne köre yol bersin epimizge. Amma eñ azından kelime-i şehadetni balağa ögretir ana-baba. Yahşı, Qırım içün olmasın, er, er kes öyle Qırım sevdası olmağa mecbur degil. Yahşı, halq içün olmasın. Olsun, yoq olıp keteyik. Olsun, olmasın qırımtatar halqı. Aydı, buña da köz qapattıq. O endi bizden büyük bir mesüliyet. Allah özü bilir, yaşacaqmı bu halq, yaşamazmı. Er şeyden soñ ahiret bar. Ahiret bar. O bir dünya bar. Ve menimce, o bir dünyağa inanğan insan bu qadar ğaflet olmaz. Bir şey olsa, başqa halqlarnı köz ögüne ketiremiz. Biz olar kibi degilmiz, bilmem, biz farqlımız, endi adlarını aytıp oturmayım, ağır kelecek lafım. Episinden biz yahşımız. Bütün türk halqlarından eñ aqıllı bizmiz. Men bunı çoq eşitem. Pek yahşı. Barın baqıñ. Barın baqıñ, o diger halqlar ne yapa öz dini ile. Soñ, soñ komandirovkamda bir camige kirdim, Qırımın tışında. Yuz tane talebe otura. Yuz tane bala kelip dinini ögrene. Ocalarınen laf ettim. Ocalarınıñ derdi, yerniñ olmaması. Ocalarnıñ derdi, camilerde yerlerniñ qalmaması. O da musulman halqı, o da türkiy halq. Biz ne yapamız? Bizlerde camilerde quşlar uça. Kene yahşı, bir-eki qart kele, sıralarını toldura. İç olmasam, olmasın Qırım içün, olmasın Vatan içün, olmasın halq içün, insan özü içün birazçıq aqılını toplap, biraz areketler yapması kerek. Bu sözler ile men dünyanı qurtarıp olamayım, bu sözler ile men iç kimseni yolğa qoyıp olamayım. Asıl keregi de yoq, birevni mecburiy olaraq yolğa qoymaq. Amma birev aytmay. Mına şu aytqanlarım birev aytsa, men susar edim. Birevniñ aytmağanı da ne içün, men de onı kimerde tüşünem. Ne içün er kes bu meseleni sustıra, problem yoq tayın özüni alıp bara? Ne içün? Ya da barabir olğanı içün, ğamsızlıq olğanı içün, ya da er kes özüniñ derdinen oğraşqanı içün, men bilmeyim. Amma men rica etem, menim içün de degil. Men kimim? Sıradan ocalardan birisiyim. Amma böyle olmaz. Böyle olmamalı. Bizim yaşlığımızda epimiz biz bizler epimiz birer qulvalla bile edik. Biz de sovet devrinde doğğan balalarmız. Bizde camiler yoq edi o vaqıtları, biz doğğanımız vaqıtları. Bizge de bunı kimse medresede ögretmedi belirli bir vaqıtqa qadar. Amma eñ azından bitalar bar edi. Eñ azından bitalar oturtıp tizini, Qul huvallahu ehad, Allahus samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Ögren, balam, dey ediler, ögrene edik. Mektepke men barğanım vaqıt, doqsanıncı yılları sınıfta qulvalla bilmegen bir bala yoq edi. Eñ azından bitalar bar edi. Şimdi bitalarğa ben laf aytacağım yoq, amma bitalar da deñişti. Şimdiki bitalar bilmeyler özleri, ne yazıq ki. Ve şimdi menim balalarım oquğanım sınıflarda qulvalla bilgen eki tane bala bar. Amma biz Qırımdamız, amma bizim camilerimiz çalışa, biz globalnıy bir dünyadamız, biz tehnologiçeskiy bir dünyadamız, biz internet devrindemiz. Amma ne içündir sınıfta 30 tane bala otura, bir danesi qulvalla bilse yahşı. Soñ vaqıt keçe, qorqıp-qorqıp oturamız, bu balaçıqlarnıñ soñu ne olacaq eken dep. Soñu yaramay olacaq. Ve tek halq içün degil, insannıñ özü içün yaramay olacaq. Bu qadar.